Maj mam, hluav taws poob kub kuv. Tuaj no. Aiv no mas ntshai tsis ntshai mas luam yeeb tes luam yeeb, hluav taws tes hluav taws. Rov twb kua ib qho tshiab saud. Kua. Xu no mas xu laim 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 nkag nkag nkag. Luaj tau. Ub, siab 30 thiav siab. Ub, aiv no tshuav tsis tau li. Ub, aiv no hwj txwv pib nkhaus tsis hluas lawm os, hnub nyoog ze ze 40. Ub, ntab yuav ya. Aiv nce cuag liab xwb, mam mam a. Mus qab ntoo muag koj, pab taw. Tseem ua vais vias nkawd tuaj saud yog tau nkawd los. Mus qab ntoo mus. Koj mus. Kuv tseem tshee ib suab nkawd. Mam thau kev. Ua vais vias a. Ua xav peb noj a. Yuav ya qhov ntawd. Koj yog lub maiv lais mov nyoos xwb. Ya, ya kiag li qhov nej pom no ya kiag nrab na. Ua cas lawm. Nce qab ntoo. Kuv muab tsi no, koj tig tso. Ntawd. Tshuab no. Ua yog, nqa mus, nqa mus, nqa mus, nqa mus. Tsis laib nqis los kho dua yog. Daim nam phaj ob na qhov no. Mas koj twb cab pem koj tsis yog es no. Daim nam phaj ob, pom tseeb zog sub, loj kawg nkaus na, xub no tsis kav. Rov qab pib dua tshiab seb nqa tsau rau, kho tsau kom haib haib rau. Cim rau qaum ntoo xwb yog koj nqus koj tsis nqus laj tes cim, laj kub. Kub. Ciam. Sawv daws npaj siab saib seb zaum no yuav pom tseeb npaum li cas. Tsis txog saud mus tsis laib, koj tsis paub, txog kiag ntawm qhov ntab nyob mus tsis tau saud ib. Tsis yog ntab poob los tsis ua cas, nws poob nws ya tab sis mas nce tsis tau mus tuaj, thaum mas ua tsis tau mus sab saud ib, koj tsis paub. Saib dua nawb, mus yuav luag nto saud. Li qhov nej pom no kuv me ntsis tshee thiab. Tsis yog ua cas tshee ho yog ntshai qhov ntev ntev yam ib dag saud lub ko yog vab saud. Tshee qhov saud sub no kuv. Koj thov sij hawm os. Mus ntawd mus, mus ntawd mus tsis leej li os. Ntab yuav ya, ntab yuav ya thoj tham lus. Peb pem tsug na. Cas tsis pom thoob zib li as. Ub, foob foob, foob foob. Foob foob tiag. Koj tes tso kuv cig na. Foob foob, ua cas zoo koj. Ua zoo li ntawd, foob foob, qhov saud foob foob os. Muab qhov twg tso, muab qhov nplooj swb pem toj kom cig. Tsis cig, qhov nplooj nyob ze dhau. Daj rhuv li qhov nej pom hnub me ntsis ci a. Yog foob tag, tshuav ib xyuv ya tag. Yog sab tod no. Ua, yog sab tod ntab coob dhau a. Kav liam, saib saib dab tsi yuav los. Pab siab. Kho kuv tshuab tau, mus txaj, mus txaj pem koj mas, koj mas kho tso. Yog dab tsi, yog, ua cas os. Tshuav npaum li ntawd sau xwb a, yog a, twb qho me li me. Koj pais koj kuv mam rov qab los. Saib nej pom li no na. Hlais kom tag tag mas yog. Puas tau tag na? Tag los. Ua, tso kub ko taw mov luaj. Zoo li nej pom no, haiv tag tag peb os. Nej pom no, me nyuam ntab. Zib ntab. Qhia nej saib, zib ntab tes zoo li no ntag tab sis muaj me ntsis ua dej. Sawv daws saib peb pab no ntag. Tus mus hlais na. Saib npaum li xwb os.